Bang Pharu Ketom APSLC claim bang fu bang Philapen bang engkoi Congress I claim bang fu bang Phiatum Bharatiya Janata Party mate BJP along kachepa ogdun pura mass learning program asai kedengpo. Karbenglong arlon non malom APSLC lapen BJP ratchari angpong kache sorsar kachi putot mepi kache kaiseroy ihin amunit ihin dundrup ajok pupu asong angbong perang kya me pen lam the kache pangjar lapuson loksia por kepada Lapuson apora hut patumi thang chiklo ni phai kre pho arni dipu manja ka chelenga tawar mile pho Bharatiya Janata Party asai hem mate Bhajpai bhawan along APSLC pen kachi otang Istaphan phangcho pen japon linsi Lumbajong constituency arlo pen bang Pharu Ketom sose APSLC claim bang fu bang phila pen bang engkoi sose Congress I claim bang fu bang phiatum me thang asong pen COC Bharatiya Janata Party Amir Alek chi idun tanglo Bangsa hut Istaphan phangcho kaningje ponke APSLC along non ke dobom inut banghini ke chokcha joinesi Lumbajong APSLC ke phuk daklo APSLC chepahaiji aphan le election ki thordun kali kacheparemji aphan chot athe Election Commission of India long registration aphan suri kep atangkan tador tangte copy apotlo APSLC political party atum registration claim creditlo lasi APSLC ke Kachipahaiji aphan kali kachiparemji aphan si claim rong anparta APSLC atumke kiduka party kali athe latumalong kirung kerek atangka topik bosi Istaphan phangcho per lamthe chipaklangpo Harapu bangso mass joining program along alohia man pen kachitongdun MLA Torsing rong hang kaningje ponke Bharatiya Janata Party along ke akimia ban alamawe kato kawe aphanta kelang Kapaching Barkri methang le awedet sitame Bharatiya Janata Party along kewang mi atuma phan langpon pamepo lapen ningaklong pen deng pamilu pusi lamthe chepeklangpon lason se bangso mass joining program along aluhi aman pen kache tongdun lake Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Omar Singh Tiso BJP East Karbenglong District Committee amepu Roland Killing pen chenglok EM MSC Board Chairman atum chetongdun Bini ke ndake nang tuma chini lo Cue rara phana batai yong si cobai lo pulong te jera tumta la bangke kroi kre baben ke alang tuman iri aji la song theke nang tuma chini lo batai ka cobai enan exam portal original political party tu la ke non la APSLC puka chekrong ame thang se ke theknai ke re nai jai ka thar nang tumna chini lo je election date MP election date pen api alang tum social media long hai penan Miss Wanda do lapen social media team pen alang tum penan rapan pachathang tap do palai pachathang tap ajoini pen munitum matha kirla pen munitum matha parsik pen ako munitum la ko chap long sirlo la so buji pen si kecheng si dak so cheng konsensi long bang surihini ra bang pharu si APSLC tum nang join jolona tum na theklong lapen amre konsensi lo 24 arni 25 ke Christmas lo 24 arni si Christian dum sike ong aphai ke bang suripli so se armu nili aphai chitene datlo phala daktame tuna theklong lo social media hoi pen daktame APSLC che open alang tum BJP long na chapa thik la son dak si dhonsuri long tame nang theklong lo dak dipu adung het lo bang suri ke thom so se APSLC tum chi open si ada konsensi committee general secretary pen chenglok ala tum kesenga branch do ana tum bang chi osi dak BJP long chepe obdun lo lapen ke dak lumbajong long ta ju bang suri si so se phae bang ke na tum theklong lo rengbong hom lo hodak ta APSLC pen chi open BJP long do pinia bang ke aphai ke bang suri si dui plus sita piniki juma bang ke non ke nong krenga por rong ke rong ok lapen chujun pinin to ko ka joine pen si lapen pangri pang do adam sara do o joine si nang dunne darlo pini bangke bang haro pli pho bag dolo nang tuma theklong lo pini bang APSLC pen chi o si
pan phang chu alang li aprang ke dak lumba jong along IT cell na konderon lo pui PSLC alang ni pirpi ponsi alang dum chi o si ni BJP long na chi pyok do no lapen ke along apreka konsensi da do piglang sida niltum kedeng ponji ader bang ke hok pon pe athema MP ke hai ta parliament along alang li ta parliament attendun ang ko lapen ang party interaction program public pen ka chingki ke jathan la so saing ding da do ko lapen ang parta me da karbi isunim sorong aje nikan sika talon la so saing ding da do ang tu mathano je tharbi ke thorke batai jo lupulong de muni tum ke kroi ke cheng si re-election po hoda mai ot kenang tum theklong lo ala so ke bang foreigner capture ke bagdu non ke nang tum anisi bang ko pine ronjit kam sapen ke chobong alang tum preng alam kape koi ke ang to na BJP gunda la pen ke CM ta gunda la so a protest long ke on lo ke do a final tum theklong lo bang thongkep abi bu dui ma ko dui ko dai na ki jumi nang jumbom lo bon oi tum kroi kribom lo gente chapo bu so teng pulo te la PSLC tum ke non lan ni son ta thak na che paw dum pulo dok piglang long tin konsen sida lo penenga festival ke lang dum gila tum ke lang te kilo sa ni ke oi pe ini de dala la phali abi oni re thanta pong te di manton ke re-election do po manton ke paragraph tu kan sa paragraph 7 da ke che ke bi tu malong ni ta amen dang thane ji ko nas ki tok do dai paragraph tu kan sa paragraph 7 na sun ta loge char li ke adak lang no constitution long do ko dak si tok man than rap than ta bar apen bang khai tum biha be par claim long ni po hala ke article 19 1 g long lang no india solo long te bharat a solo long te no hok ta claim long no tang li tum da hu bihar da claim long lo hu delhi da claim long lo angka poisa do polong te hu chennai da claim long lo bombay da claim long lo la si hai bang ke pa chupa yang si mat News Desk Report, Northeast, Karbi Live.